كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Langsung, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به والمسلمين وأمدنا بمدده وأسراره وأنواره في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Halaman 144. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن ذلك ما يدفعه الرجل إلى المرأة شبه الزواج مما يسمى صبحية في عرفنا. ومن ذلك, bân panèka teptep satengnga dhâri ka'dhissa' لا يحتاج إلى إيجاب وقبول. Ma kènèng bhârâng yadfa'u sè aparèng hu dâ' ma ar-rajulu pasèra orèng lakè', ilal mar'ati marèng orèng binè'. Syubhaz zawaji, è dhâlem ghu-lagghuwânna parjodhohan. Mimma nyatana dhâri bhârâng yusamma sè ènyamaè ponapa ma subhiyatan dâ' anyama subhiyah. Fi urfina è dhâlem mongghu uruf kaulâ sadhâjâ. Termasuk bhârâng sè ta' bhuto ijab bân kobul nèka, yaitu rèng-parèngnga orèng lakè' dâ' ka orèng binè' è bâkto ghu-lagghuwânna parjodhohan, bân rèng-parèngnga tersebut nèka ènyamaè subhiyah. Contona nèka, Zaid nèka akabin dâ' Fatimah ghellâ' pagi. Tang kalagghu' dhâggu' nèka, bi' Zaid nèka èrèng-parèngè emmas ghânèka. Maka rèng-parèngnga Zaid ka Fatimah nèka ta' osa ijab kobul. Bân rèng-parèngnga tersebut nèka èkoca' subhiyah. Wa ma bân bhârâng yadfa'u sè aparèng pasèra rajul hu dâ' ma ilaiha marèng mar'ah. Idza ghadibat, bilâ ghighir pasèra al-mar'ah. Au tazawwaja, otabâ akabin polè pasèra rajul. Alaiha, malarat attas mar'ah. Bân polè nèka termasuk nèka ta' bhuto, bhârâng nèka ta' bhuto ijab bân kobul nèka ketika rèng lakè' nèka aparèng dâ' orèng binè', ketika rèng binè' nèka èparpa'ang nèka ghighir. Otabâ kèng sè lakè' nèka akabina polè. Maka rèng-parèngnga rèng lakè' nèka dâ' sè binè' nèka ta' èwajib, ta' bhuto ijab bân kobul. Contona, Zaid nèka aghâdhuwân rajhi Fatimah. Ketika nèka ollè sataon, anèka aghighir ghânèka. Fatimah nèka aghighir. Maka ketika bâktona aghighir nèka bi' rajul, bi' sè lakè', bi' Zaid nèka èrèng-parèngè emmas. Maka rèng-parèngnga tersebut, rèng-parèngnga Zaid ka Fatimah nèka ta' osa ijab bân kobul. Au tazawwaja, otabâ akabin polè, alaiha, malarat attas mar'ah. Otabâ sè aparèng rajul nèka kèng karna sè lakè' nèka akabina polè. Contona, Zaid nèka aghâdhuwi rajhi Fatimah. Ketika ollè 5 taon, seumpamana, Zaid nèka la tobu' ka Fatimah, pas ngabâlâ ka Fatimah, "Fatimah, ghulâ nèka terro akabina polè." Dâ' napa dâri? Jhâ' la, Ka', jhâ' ghi' bâdâ sèttong nèka ta' èkabi. Ghi' akabina polè. Ketika adhâbu dâ' nèka, pabi' Zaid nèka èrèng-parèngè pèssè 1 juta dâ' nèka. Maka rèng-parèngnga Zaid ka Fatimah nèka ta' osa ijab bân kobul. Fa inna dzalika, maka saongghuna ponapa ka'dissa bhârâng sè èparèngaghi, tamlikuhu panèka ngaandi', tamliku panèka ngaandi' hu dzalik al-mar'atu pasèra orèng binè'. Bimujarradi dam'i kalabân mornèna aparèng ilaiha marèng mar'ah. Maka bhârâng sè èparèngaghi bi' sè lakè' tersebut nèka èkaandi' bi' sè binè', kalabân mornèna aparèng dâ' sè binè'. Contona nèka, Zaid nèka aghâdhuwi rajhi Fatimah. Ketika kalakowanna kabin nèka bi' Zaid nèka ro-moro èparèngè emmas dâ' nèka ka Fatimah. Maka bhârâng sè èparèngaghi bi' Zaid nèka langsung èkaandi' Fatimah. Intaha, ampon totop. Wa la yusytaratu, bân ta' èsyarataghi, al-ijabu, ponapa ijab, wal qabulu, bân qabul. Qat'an, kalabân pastè. Fis shadaqati, è dâlem sadaqah. Wa hiya, dhinèng sadaqah, ma panèka bhârâng, a'tahu, sè aparèng pasèra orèng, hu dâ' ma, muhtajan, dâ' orèng sè bhuto. Wa illam yaqsid, sanajjân ta' asajjhâ pasèra orèng, ats-tsawaba, dâ' ghânjhârân. Aw ghaniyan, otabâ aparèng dâ' orèng soghi, li ajli tsawabil akhirati, karna ar-ara ghânjhârân akhèrat. Bal bâli, yakfi, cokop, fiha, è dâlem sadaqah, al-i'tha'u, ponapa aparèng, wal akhdhu, bân ngala'. Bân polè nèka di antarana nèka ta' èsyarataghi ijab bân qabul nèka kalabân tanpa khilaf ulama nèka è dâlem sadaqah. Sè maksod sadaqah nèka bhârâng sè èparèngaghi dâ' orèng sè bhuto, sakalipun orèng sè aparèng nèka ta' asajjhâ dâ' ghânjhârân. Contona nèka, Zaid nèka, Omar nèka mondhuk dâ' nèka. Salama 5 arè nèka pas ta' èkèrèm, ta' aghâdhuwi obâng. Maka mator ka Zaid, "Zaid, ghulâ nèka ta' aghâdhuwi obâng, dâ' napa carana nèka?" Pas bi' Zaid nèka ro-moro èparèngaghi dâ' nèka. Èparèngè obâng 10.000 dâ' nèka. Maka rèng-parèngnga Zaid ka Omar tersebut nèka ta' osa ijab bân qabul. Sakalipun Zaid sè aparèng ka Omar nèka ta' asajjhâ kèng terro ghânjhârân, anèka pagghun ta' èsyarataghi ijab bân qabul. Aw ghaniyan li ajli tsawabil akhirati, otabâ kèng aparèng dâ' orèng soghi kèng karna ar-ara ghânjhârân akhèrat. Contona nèka Bakar nèka soghi. Pas bi' Zaid nèka èparèngè, Bakar nèka èparèngè obâng 10.000. Maka rèng-parèngnga Zaid ka Bakar nèka ta' osa ijab qabul. Sè aparèng nèka kèng karna terro ghânjhârân dâ' nèka. Zaid nèka terro ollè ghânjhârân. Bal bâli yakfi fiha al-i'tha'u wal akhdhu. Bâli è dâlem sadaqah nèka cokop aparèng bân mondhut. Artèna, bagi Zaid bân Bakar nèka, Zaid nèka aparèng bân bagi Bakar nèka coma mondhut dâ' nèka. Ta' osa ijab bân qabul. Wala fil hadiyati, bân ta' èsyarataghi ijab bân qabul fil hadiyati, è dâlem hadiyah. Walau ghaira ma'kulin, sanajjân panèka laènna bhârâng sè kennèng kakan. Wa hiya, dhinèng hadiyah, ma panèka bhârâng naqala sè ngallè pasèra orèng hu dâ' ma, إلى مكان الموهوب marèng tempatta orèng sè èparèngè. له marèng al. إكراما karna amoljâ'aghi. بل bâli يكفي cokop فيها è dâlem hadiah البعث ponapa ngèrèmmaghi منها dâri panèka orèng sè aparèng, والقبض bân nampanè من ذاك dâri ka'dissa' orèng sè èparèngè. Bân polè nèka ta' èsarattaghi ijab bân kobul nèka è dâlem hadiah. Sakalèpon bhârâng sè èhadiahaghi nèka bhârâng sè ta' nèng dhâ'âr. Sè maksod hibah nèka bhârâng sè èallè dâ' tempatta orèng sè èparèngè, kèng karna amoljâ'aghi. Contona dâ' nèka, Omar nèka mennang juara sèttong lomba dâ' nèka. Tapè Zaid nèka èrèng parèngè bhârâng dâ' nèka, èrèng parèngè pèssè 100 dâ' nèka. Èparèngè dâ', èbâghi dâ' Omar, kèng karna Zaid nèka amoljâ'aghi karna Omar nèka ollè juara sèttong dâ' nèka. Maka rèng-parèngnga Zaid ka Omar nèka ta' osa ijab bân kobul. بل bâli يكفي cokop فيها è dâlem hadiah البعث ponapa ngèrèmmaghi من هذا dâri panèka orèng sè aparèng والقبض من ذاك. È dâlem hadiah nèka cokop ngèrèmmaghi bhârâng dâri orèng sè aparèng bân nampanè dâri orèng sè èparèngè. Contona Omar nèka ollè juara sèttong, tapè Zaid nèka makon Bakar untuk aparèngè obâng dâ' nèka. Bakar nèka obâng parèngaghi ka Zaid, ka Omar, Omar polana ollè juara sèttong dâ' nèka. Maka bagi Omar nèka cokop nampanè dâ' nèka. وكلها dhinèng sakabbhiyânna hibah, hadiah, sadaqah مسنونة panèka èsonnattaghi. وأفضلها dhinèng lebbi otamana sè tello' الصدقة panèka sadaqah. Sadhâjâna hibah, sadaqah, hadiah nèka èsonnattaghi, tapè sè lebbi otama nèka sadaqah. Karna manabi sadaqah nèka aparèng dâ' orèng sè bhuto. وأما كتاب الرسالة, anapon dhinèng tolèsan sè èkèrèmmaghi, الذي sè bâdâ Kitabur Risalati, لم تدل, sè ta' anuddhuwaghi, قرينة ponapa qarinah, على عوده attas mabâli Kitabur Risalah. فقد قال, maka panèka ongghu-ongghu adhâbu Al-Mutawalli pasèra Imam Mutawalli. Adhâbu, إنه ملك المكتوب إليه. إنه saongghuna Kitabur Risalati ملك المكتوب, panèka mèlika orèng sè èsorati, إليه marèng al. وقال غيره bân adhâbu غيره pasèra laènna Imam Mutawalli, adhâbu هو باق بملك الكاتب. هو dhinèng Kitabur Risalah باق panèka teptep بملك الكاتب, panèka بملك الكاتب kalabân mèlika orèng sè aberri' sorat. وللمكتوب bân panèka teptep èkaandi' orèng sè èsoratin, إليه marèng al, الانتفاع dhinèng ngala' manfaat به kalabân Kitabur Risalah, على سبيل الإباحة attas jhâlân èbennangngaghi. Adapun tolèsan sè èkèrèmmaghi, sè ka'dimma è dhâlemma nèka tadâ' qarinah sè anuddhuwaghi untuk mabâli sorat tersebut. Maka menurut Imam Mutawalli, bahwasanya sorat nèka mèlika orèng sè èsoratin. Bân menurut laènna Imam Mutawalli nèka, pagghun nèka mèlika orèng sè aberri' sorat. Bân bagi orèng sè èsoratin nèka ollè ngala' manfaat attas jhâlân sè èbennangngaghi kalabân risalah tersebut. Contona, Zaid nèka nolès sorat ka Bakar. Èssèna sorat nèka tadâ' qarinah sè anuddhuwaghi untuk mabâli sorat tersebut. Maka menurut Imam Mutawalli, anèka mèlika orèng sè èsoratin. Menurut Imam Mutawalli nèka milik orèng sè èsorati, yakni milik Bakar. Manabi menurut laènna Imam Mutawalli nèka teptep milik orèng sè aghâbây sorat, sè aberri' sorat, yakni nèka Zaid. Bân bagi orèng sè èsorati, bagi Bakar nèka ollè ngala' manfaat dhâri sorat tersebut. Bâdâ napa abâ' nèka? Saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora. Akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia patè, dia patè mega. Ya, kayak lagi. Kamu baru muncul saja ini. Omikron. Rapat saos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Ngèrèng akadhi sè ampon biyasa èlaksana'aghi salastarèna pamaosan ka'dinto, bhâdhân kaulâ sebagai moderator nampung tello' pananya dhâri ponapa sè ampon èmaos, manabi bâdâ sè parlo èkarembhâk, bâdâ sè korang èkapaham, ngèrèng bhâdhân kaulâ bisa nampung tello' pananya. Ngèrèng ka'dinto, pola bâdâ. Ngèrèng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama? Nèka masalah fathu ila makanil mauhubi lahu. Kinten nèka lahu la diqori ma'na lahu marèng al. Jadi sè maksud al kinten nèka al napa? Sè kedua, wa kulluha masnunatun. Hara nèka èbâliyaghi ka hibah, sadhâkah, jhughân hadiah. Anapa ghânto nèka mè' ta' èparèngaghi hunna, wa kulluhunna. Sedangkan ha nèka hanya mufrad. Ngèrèng, polè. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 144. Nèka wala yusytaratu al-ijabu wal qabulu qat'an fi shadaqah. Nèka kan ketika sedekah nèka ta' èsyarataghi onto' ijab bân qabul sanèka. Oke. Sedangkan è adâ' nèka bâdâ keterangan, ai mutlaquha asy-syamilu lis-shadaqati wal hadiyati. Saka'dinto hibah nèka mencangkup ka sedekah bân hadiah. Sedangkan hibah nèka kodhu ijab bân qabul, nèka alasanna kadhi napa? Nèka sè partama. Sè nomer dua nèka masalah muhtajan bân ikroman. Ketika muhtajan sareng ikroman nèka apolong neng sèttong orèng nèka, bhârâng sè èbâghi nèka maso' ka'emma nèka? Kene. Enjâ', tandhi. Polè. Jawab, Boy. Rèng. Nèka bâdâ teng-ghenteng pertanyaan. Pampa' pertanyaan. Sè partama, ka'dinto marèksanè ghellâ' dhamirra lahu neng ila makanil marhubillah. Ghellâ' sareng qori lahu èpabâli marèng al. Napa lakar sanèka? Ca'èpon. Ngèrèng pola bâdâ sè adhukung dâ' qori, si qori. Insyaallah ta' aobâ nè. La qori ajawab, Pak. Dhâddhi napa qori? Ghi' èolanga. Jawab, Pak. Lagi mic dia. Kemana mic? Bismillahirrahmanirrahim. Panèka manabi isim maf'ul nèka Anèka kan butuh pada silah ghânèka. Pada a'id, maka a'id ghânèka bâli ka al. Al-mauhub ghânèka. Ila makanil mauhubi, marèng tempatta orèng sè èparèngè, lahu marèng al. Al ghânèka al-mauhub maksudnya. Al neng lafat al-marhub nèka al-mausul nèka. Misalnya nèka al-mausul, maka di mana-mana yang namanya mausul butuh silah, makana neng lahu ka'dinto èngghi a'id. Abâli ka al. Ngèrèng manabi bâdâ tambâ'ân dâri sè laèn. Ada. Samporna torè, Mas, ya. Dekat. Sini. Ini nyala-nyala tuh. Nyala datang, Mas. Apa pala tadâ' nonton? Oke, langsung pabâli dâ' qori, dâ' sa'il. Oh, ngèrèng, Ustaz Zaini. Di bâdâ adhukung, ya. Oke, ngèrèng. Di isim aslina ghânèka isim maf'ul, ya, isim fa'il padâ. Dhâddhi, isim fa'il atau isim maf'ul nèka sè bâdâ alla, nèka alla nèka dhâddhi bisa èkoca' al-mausul nèka. Oke, ya. Dhâddhi butuh a'id jhughân nèka. Sama dengan isim mausul allati, alladzi bisa. Nèka. Terus, ka'dinto nèka, abâli ka al. Manabi neng Alfiyah bisa, wa sifatun shorihatun silatu al. Wa kaunuha bi mu'rabil af'ali qol. Nèka, langkong. Jadi, bâdâ dukungan bahwa qori nèka la ampon saè ca'èpon, kadhi napa langsung dâ' ka sa'il. Ngèrèng, oh, sa'il ampon sepakat. Kadhi napa sepakat sadhâjâ? Ampon ki, Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, ngèrèng. Laèn. Nèka, di bâlândhâ nèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lakar isim mausul nèka abâli ka al. Tapè al kènè' èmaknaè kennengnganna orèng sè èparèngè lahu ka orèng. Dhâddhi biyasana bâdâ sabâgiyân ghuru kadhâng abâli ka al. Pas bâdâ sabâgiyân nèka maos ka orèng, yakni ma'nana al. Soalnya kassa' bukan tempatda al sè èparèngaghi, kan? Tempatda orèng sè èparèngè lahu marèng orèng, ponapa dâ' orèng dâ' nèka. Dhâddhi, anona lahuna nèka abâli ka orèng dâ' nèka. Èngghi al, essèna al, nah. Cè' pahamanna al, soalnya al nèka bânnè al sè èparèngaghi. Kan nèka. Intina, dalam penyebutan orèng pun berarti nèka essèna Allah. Thank you. Jadi, dari jawaban sè bâdâ, sè penting kita paham, kita mahamin bahwa ketika kita nyebut lahu marèng al nèka maksudnya ka orèngnga, kan saka'dinto. Thank you. Ampon, Allahumma sholli ala Muhammad. Pertanyaan sè saterrossèpon neng lafat wa kulluha masnunatun, ghellâ' sareng qori ha' dhamir sè ka'dinto èbâliyaghi ka madkurat. Wa kulluha bâdâ sadhâjâna madkurat, madkurat bisa tello'. Sè ka'dinto shadaqah, hibah, bhâreng hadiah. Nah, bâdâ pertanyaan, mè' madkurat. Mon madkurat nèka kan kèng madâteng mè' ta' langsung wa kulluhunna ca'èpon. Kadhi napa nèka? Arè. Nah, bu, iyâ nèka. Ngèrèng. Ngèrèng ta' mudhâri. Oh, lekkas. Nah. Oh, ini kan. Oh, ya, bener. Ngèrèng, ngèrèng. Nah, ini kan perkenalan nih. Ini kan semuanya lagi perkenalan. Impor sampai kayak gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nèka anu, napa bisa? Wa kulluha. Wa kulluha. Nggih, ngangghuy kulluha ha nèka. Nggih. Sedangkan anu nèka mufrad. Nggih, ha nèka mufrad. Sedangkan sing anu nèka sedekah, hibah, hadiah nggih. Nggih. Bânnya' nggih. Nggih. Nggih, nèka kaulâ kèng enten bânnè jawab nggih. Jadi sanggah, kilo sanggah napa? Nèka kaulâ pernah ngèdhing-ngèdhing, kullu jam'in muannasin. Kullu jam'in muannasin, sanèka gitu. Nggih, sanèka. Dhâddhi, sè tello' nèka èpolong kan lawan muannas, nggih la èbâli ka nèka. Nèka pendapat kaulâ. Nggih. Dhâddhi nèka bâdâ jawaban bahwa ini berdasarkan kaidah sudah adâ' sè parlo èkasansi bahwa kullu jam'in muannasun. Jadi wajar-wajar saja ketika è ka'dinto memakai dhamir muannas. Ka'dinto ngèrèng. Iya, ta' langkong. Yaitu masalah kullu jam'in muannasun bisa ketika lafadznya jamak, itu termasuk muannas. Seperti contoh fu'ulun. Jadi jamak taksir, fu'ulun itu tidak ada tanda muannasnya. Maka di musannif nèka dan Fathul Qorib nèka bâdâ kullu jam'in muannasun. Setiap jamak atau ketika lafaz jamak, maka lafaznya itu muannas, walaupun tidak ada tanda muannasnya. Nah. Nah, makanya dari mujawib ditegaskan karena setiap jamak itu muannas, maka di sini menggunakan dhamir ha yang berupa muannas ca'èpon. Karena è adâ' nèka sè akompol, kan èbâgi ka madhurât. Akompol nèka hadiah, sedekah, hibah, tello'. Nèka kan jamak. Nah, ketika jamak ca'èpon muannas, maka neng è adâ' pas ngangghuy dhamir ha sè ka'dinto. Ngèrèng pola bâdâ dâri sè laèn. Dan nèka bâdâ sè tanya, napa mangkana kèng polana dhamir? Èngghi. Napa polana ta' ngangghuy gunnah? Èngghi. Èngghi, nè, ha. Kan dua ada kiri, kan. Anapa ha kan hubungannya misalnya polana ada mufrad, anapa? Mudzakkar pas dhamir ha, kan. Kira ki mun maksudnya akhir ni ha. Manabi sè tanya'aghi nè ngangghuy dhamir mufrad, padahal sè è adâ' bânnya' sè èsebbhut. Èngghi, èngghi, nèka intina. Oh, untuk nèka, ca'èpon kaulâ la biyasa, setiap kitab fikih itu, bahkan di bâreng abahas kadi neng napa, haji, itu padahal sè maksud sè bâdâ è adâ' dua, tapi ngangghuy biyasa nèka ngangghuy sèttong saka'dinto. Artinya bahasa kita, ha itu mencakupi sè è adâ' ila akhirih sanèka. Berarti madhurât. Èngghi, sebenarnya biasa terjadi sanèka. Cuman kaulâ ya ta' osa dipermasalahkan. Ngèrèng. Kaulâ mon nèka kèng kaulâ kaloppaè, Bor. Entah, ngghi, kaloppaè. Seppo. Kèng mon kaulâ. Jamak nèka bâdâ duwâ', deh. Ngghi. Bâdâ jamak qillah, kasroh. Anèka ca'èpon manabi qillah nèka lebbi baik nèka ngangghuy mufrad. Ngangghuy mufrad. Ketika dikembalikan dhamirnya itu kan ghellâ' lakar bâdâ di kullu jam'in muannasun memang. Ngghi. Tapi tentang Kesesuaian dhamir nèka manabi ta' kalèp, ta' onèng bârâmpa bulân. Ngghi. Nèka. Kèng manabi qillah. Nèka kan maso' qillah nèka. Nèka kèngèng bahkan nèka lebih baik nèka parèngè sè mufrad. Dhamir. Muannas mufrad nèka. Ngghi, muannas mufrad. Manabi qillah. Maksudnya qillah kan kasroh nèka kan ka attas napa, qillah ka bâbâ napa kan. Ngghi, qillah nèka kan ka attas 10 intina manabi kasroh. Ngghi, nèka maso' qillah. Berarti manabi qillah ngghi manabi ta' kalèp nèka kaulâ pernah maos. Manabi ta' kalèp kitab napa nèka? Sè jamak, sè maso' ka jamak taksir qillah, termasuk mad murad tuh, sampèyan. Punten, Tad. Maksudnya yang dirujuki ha nèka kan qillah termasuknya. Termasuk qillah. Hadiah, sedekah, ngghi, cuma tello'. Cuma tello', Pak, ya. Ngghi. Lebih baik nèka pakai dhamir mufrad. Oh, paham, paham. Kèng kalèp nèka, Pak. Ngghi, ngghi. Contoh ora hajat nèka, Pak. Nèka bânnè atongghing masalah, Pak. Ta' saèngghâ polana qillah pas kaulâ pajhât taksir kan sanèka. Bhunten nèka, karena sè èbâli'na nèka kèng tello', maka manabi tello' nèka secara bitongan èmaso'aghi ka qillah, maka ca'èpon nèka ngaènga'en, sanèka ngaènga'en nèka kaulâ sè ta' patè anu. Ngghi. Ngaènga'en nèka lebbi saè ngangghuy dhamir muannas mufrad. Saka'dinto. Ngèrèng, pola bâdâ pandangan sè laèn, ngèrèng. Kaulâ. Ngèrèng. Kaulâ pon ta' ghâdhuwân ibarat, kèng ta' cè' setuju sakalè. Jamak qillah nèka kaponapa jamak taksir, nah. Kama polè jamak qillah nèka? Selain jamak taksir. Maksudnya qillah dalam bahasa makna, kan? Pengertian qillah. Ngghi. Mangkana bi' kaulâ palurus. Nèka bânnè kaulâ sè dhâbui. Ulama kèng kaloppaè bi' kaulâ nèka. Berapa yang ulama? Soal sampeyan. Yang intinya lah kan sanèka, kita harus meskipun neng jamak taksir saos, sè èkoca' jamak taksir qillah kan nèka bitongan dâri tello' sampè' 10. Dâri 10 ka attas nèka èkoca' jamak taksir kasroh kan saka'dinto. Nah, kaulâ bâdâ ngaè'en dâri jâwâbbhâ Ustaz Arifin Segi Buru nèka kan sè bâli'na kan tello', berarti kan qillah. Jadi kan ya. Cuman qillah dalam tanda kutip maksudnya bânnè abahas pasal jamak taksir saka'dinto. Ngèrèng pola bâdâ pandangan sè laèn. Ngèrèng, Pak Muturi. Manabi dâri kaulâ, anèka agak bâdâ sareng tentang anu nèka, Agosi. Al-madhkurat nèka. Jadi, kulluha nèka al-madhkurat. Jadi, kembalinya madhkurat nèka kan muannas. Jamak muannas. Jamak nèka. Ghi kan jamak, Pak Guru. Ngghi, maksudnya, neng ka'dinto nèka ta' usah, soalnya sè bitong nèka kan jamak nyato sanèka. Maksudnya kan dhâggi' kembali ka kullu jam'in muannasun dhâggi' sanèka. Ngghi, berarti padâ bhurung sè èadâ' sè ghellâ' dhâggi'. Cuman sepakat ka anu nèka. Ngghi, ngghi. Penjelasan batas wasi. Ngèrèng sampèyan napa? Nah, parèngè, mon pernah parèngè. Ngèrèng. Kaulâ manabi ka madhkurat nèka ta' anu. Nah, ta' setuju. Dâri dâlem lèbât nèka. La, pon. Jadi, pun nèka lebbi arus bahasa Arifin, biasanya nèka bâdâ ibarat. Entah ada di apa anu pun nèka. Tako'. Iya, iya, iya. Cè' sakènga ta' patè cè' bânnya' kèng ngaènga'an ta' ngghi. Ngèrèng pola sè jhâjhâ'ân. Bâlâna apa nè? Mon padâ tadâ'. Ampon kèng kaulâ sè èmot. Lakar kullu jam'in muannasun. Terros anabi tangguh kulluhunna. Èngghi lil ikhtisar nèka ngawan kulluha lakaran. Alasanna kullu jam'in muannasun, kan? Èngghi kullu jam'in muannasun itu memang urusan yang, apa, alasan yang sangat standar dan itu memang kaidah. Nah, ca'èpon Ustaz Mudhari, ghi èstona kan meskipun wa kulluhunna èngghi sesuai pakun tidak nyimpang dari konsep kulluha, apa, wa kullu jam'in muannasun saka'dinto. Coba ca'èpon Ustaz Mudhari, anapa mi' wa kulluha ka'dinto lil ikhtisar gitu. Ngèrèng? Sè patu mordâ jhâ'. Tadâ'. Ghi upama dhâggi' bâdâ sosolan jawaban, ghi ka'dinto iyâ mapolè, ghi. Ghi mangkèn lanjut dhimèn urusan shalawat, nèka sè parcaraksian lagi. Oke, langsung. Wala yusytaratu. Anèka pertanyaan, ya. Ca'èpon èadâ' bahwa hadiah sareng sedekah ini selaras dengan hibah. Tingka budi èkabâlâ bahwa napa sedekah sareng hadiah ta' osa ijab kabul. Padahal hibah harus ijab kabul, selaras neng napana? Nah, sè kalèr. Inti pertanyaan tadi. Ngèrèng. Ngèrèng, ngèrèng. Matè nèka. Enten. Di manabi menurut ghulâ nèka, ya, ada. Nèka kan buru kada polè ngghi, berarti. La tao nèka, sè penting kan nèka pertanyaan. Èngghi nèka manabi sè ada nèka kan babu fil hibati. Ai mutlaquha asy-syamilu lis-shadaqah wal hadiyah. Nèka è dâlem èjellassaghi, ai annal murada bil hibah fit tarjamah ma yasymalu as-shadaqah wal hadiyah, la ma yuqabiluha. Wa fihi anna at-ta'rifa al-madhkurah khassun bis-sani. Dhâddhi, sè maksod asy-syamilu lis-shadaqah wal hadiyah, anèka secara terjemah tok. Manabi ta'rif, anèka dhâggi' kembalinya kepada sè nomor 2, yakni hadiah. Nèka alasan, kan ca'èpon sè pertanyaan nèka kan dua aslina. Ca'èpon sè adâ' manabi hibah nèka kan mencakup hadiah bân sedekah. Ternyata ca'èpon sè dâlem, sè maksod mencakup keduana nèka èngghi mon secara terjemah, mon secara ta'rif, maka sè mencakup nèka ka sè nomor 2 ètto, yakni ka sè hadiah. Hadiah. Sedekah ta' maso'. Berarti kan hadiah ta' ijab kabul. Nèka kan inti pertanyaannya. Nèka meskipun misalnya dikatakan mencakup ke hadiah, hadiah sè nomor 2 kan, Ki. Hadiah kan tidak usah ada ijab kabul. Iya, nèka jawaban sè nomor 2 nèka. Ngèrèng. Manabi sè hadiah nèka ta' osa ijab kabul. Nèka è dâlem, Ki. Qauluhu wala fil hadiyati, ay wala yusytaratu al-ijabu wal qabulu fil hadiyati. Wa zahiruhu anna dzalika qat'an. Li'annahu ma'tufun ala qaulihi fis shadaqah. Dhâddhi, fil hadiyah nèka, anèka kan ma'tuf pada sedekah. Nah, jelasaghi lanjutanna. Nèka, wala yusytaratu al-ijabu wal qabulu qat'an, wa laisa kadzalik. Bânnè nga' nèka pemahamanna. Bânnè, èngghi maksodda bahwasanya hadiah nèka bânnè kan tanpa ijab bân qabul, bânnè nga' nèka sè maksod. Terus. Nah, jelasaghi. Bal huwa ala shahih. Sè tanpa ijab bân qabul nèka menurut qaul shahih sè nèka. Bisa dipaham? Bisa dipaham bahwa dalam hadiah, ka'dinto khilaf ulama, sabhendherra bâdâ sè adhâbuwâghi harus ijab qabul, cuman ala shahih ta' osa ijab qabul sè ka'dinto. Artèna, mujawib nèka lebih menegaskan bahwa yang justru bânnè mencakup ka sè pertama, tapè ka sè nomor 2, ca'èpon. Ghi sanèka dhimèn jawaban, ngèrèng pola bâdâ sè laèn sè bisa lebbi èkapaham, ngèrèng. Iki kan pertanyaan sa'il. Anapa bi' jârèya attas è kanto nèka bi' ta' osa ijab kabul, padahal sedekah nèka, apa? Hibah nèka mencakup pada sedekah. Ini faslunnya saja yang terlepas kali itu. Ada pembahasan masing-masing, cuma faslunnya mencakup bukan cuma di hibah saja. Terus, Oh, oke, oke, oke. Ada sedekah sekali itu. Jadi masalahnya tidak disyaratkan ijab kabul, beda, Oh, beda. Paham. Nèka jawaban dari Ustaz Mudhorik nèka sanèka. Èstona nèka neng Fathul Mu'in nèka kan satu fasol. Satu fasol dalam menerangkan bab hibah. Nah, ketika menerangkan bab hibah, sekalian langsung menerangkan bab hadiah sareng sedekah. Saka'dinto sè maksod. Parkara aturannya, aturan mainnya itu ada sendiri-sendiri saka'dinto. Oke, bânnè hokomma hibah itu mencakup ka hokomma sè duwâ', enten saka'dinto sè maksod dari anu, pemahaman dari Ustaz Mudhorik. Ngèrèng pola bâdâ tambâ'ân sebelum Ibu bâli dâ' ka Saim. Banyak ditanyakin. Betul boleh. Habis satu dah. Ada lagi dua, kasih beli boleh. Sanèka. Salaèn sè ètanya'aghi ghi bhureng ghi asli korang. Terus bahasa-bahasa pertanyaan sanèka. Salaras sanèka. Salaras atau bahasa kitab yasmalu tadi. La hibah sè èanggep salaras atau yasmalu èanggep bisa maso' sedekah nèka dalam hal sisi napa nèka ghâllu cè' pon ghulâ. Bhunten, Ustaz Mudhorik ta' kakassa. Cuman Ustaz Mudhorik nèka ajâwâb bahwa neng bab hibah mencakup sekalian ajelasaghi bab sedekah, jhughân ajelasaghi bab hadiah. Saka'dinto, bhunten ta' kahokomma. Ustaz Mudhorik nèka sanèka jâwâbna. Oh, bahasa kitab sanèka maksudnya. Èngghi. Kèng bahasa kitab pun ngabâlâ bahwa ketika saya menjelaskan bab hibah, toh sekalian menjelaskan bab sedekah sareng bab hadiah. Saka'dinto dari Ustaz Mudhorik. Enten, kira-kira lafaz sè sareng Ustaz ghi' bhuru dipahamin sapanèka, lafaz sè napa? Sè Ustaz Mudhorik, sudah sè èadâ' nèka, ay mutlaqiha as-syamili, ay mutlaquha, nyangkila bâdâ sè as-syamilu, taon sadaqati wal hadiyati. Anèka sè èpahamin sareng Ustaz Mudhorik. Dari ada, dari ada. Babu fil hibah, ay mutlaqiha, as-syamili lis sadaqati wal hadiyati. Oke, nèka bukan sanèka mon ghulâ ngartè'è nèka. Bânnè ghulâ jelasaghi hibah. Ijab kabul. Ta' salah tangko', iku ta' tangko', ta' salah lapor. Aja sinyal. Aja di internet di banyak tangko'. Cuma gampang. Ini kan ghulâ abri napa lagi? Iya. Abri napa bânnè arahan, tapè solusi napa? Sanèka lah. Tapi saya bahasaghi. Sèngko' ghulâ aghâdhuwân pandangan jhughân tentang nèka sanèka. Manabi neng fikih manhaji nèka, hibah bihadzal makna tasmalul hadiyah was sadaqah. Bahasa tasmalul hadiyah was sadaqah itu apa kan, bhender sè ètanya'aghi. Fa inna kulla minhuma tamlikul ain itu. Tamlikul ain bila iwadin itu sè maksud. Salaras sareng hadiah, hibah, sedekah padâ dalam bentuk tamlikul ain sakali. Sè tello' nèka intina padâ kèng aparèng, bânnè parèng. Ta' sanèka. Intina sè tello' nèka padâ aparèng. Hibah èngghi aparèng, sedekah sampèyan padâ kèng aparèng, aparèng kapamilikan ka orèng, èngghi hadiah jhughân saka'dinto. Nèka sè maksod yasmilu atau yasmulu. Ngèrèng. Sedekah nèka termasuk hadiah. Hadiah hibah nèka. Mungkin kita kudu. Sedekah bân hadiah nèka termasuk hibah nèka. Nanti yang akan membedakan bahwa ini hibah, ini hadiah, ini sedekah. Walaupun sedekah, Pak, pun kan bâdâ kan. Sedekah nèka bâdâ rèng buto kan. Masa di peseng, gimana hibah, gimana nèka nèka? Terus nèka sedekah mutlak kan. Bilâ sè èkoca' sedekah? Nah? Sè èkoca' sedekah bilâ nèka? Dalam bahasa Arab nèka, Bos. Terus nèka, terus nèka, terus. Berarti sedekah nèka bisa koca' hibah, iya. Tapi hibah ta' bisa koca' sedekah. Nah, ta' tao. Ngèrèng manabi sampèyan ghâdhuwân pandangan nèka, bâ' gili' mending Mahmud ini. Manabi ta'rif tungtung, ta'rif tungtung malè saya diminta Ngèrèng. Kesimpulan lebih napa? Tolong, ini sedikit. Wal hibah kadi sekedar, wal ada, wal hibah bihadzal ma'na tasymulul hadiyah was shadaqah. Fa inna kullan minhuma tamlikun lil ain bila iwad fi halil hayah. Aberri'in ghellâ' tatawwu'an. Nèka hibah. Wa in kana baina hadhihi tsalatsah syai'un minal ikhtilaf fil ma'na wal hukmi. Secara makna, secara hukum èngghi bhidhâ. Maka bhâi jelasaken fal hibah bil ma'na alladzi sabaqa. Napa ghi' buru? Tamlikun lil ain bi qasdi tsawab. Aparèng kahanan kalabân tojjhuwân terro ghânjhârân. Napa nèka? Nèka hibah. Hibah ghânjhârân ghi pon, kèng dhimèn. Dhimèn, dhimèn lagi. Lagi katèna, Pak. Amma shadaqah, fa dhahir annaha tamlikun lil muhtaj taqarruban ilallah wa qasdan lis-tsawabi fil akhirah. Taqarruban plus berarti lagi. Ghi. Taqarruban plus. Sedekah itu memberikan sesuatu pada yang membutuhkan dengan ghi latar belakang taqarruban ilallah wa qasdan lis-tsawab. Nèka sedekah. Ammal hadiyah, fa dhahir annaha tamlik liman yarghabu bit taqarrubi. Yarghabu sè èkasennengngè. Berarti liman yurghabu bi, orèng sè èkasennengngè. Bit taqarrubi wat tahabbubi ilaihi minan nas. Nèka ghulâ sè maca bârâ tolong nèka bahasana. Wa ammal hadiyah fa dhahir annaha tamlik liman yurghabu, sè èkasennengngè pasèra orèng. Bit taqarrubi wat tahabbubi ilaihi minan nasi. Karena semma, terus apa? Ya, pokoknya rèng super aja lah. Rèng super. Spesial. Hah? Spesial, ya. Ulama. Karena jawab langsung di sa'il, Ustaz. Ketika napa? Masalah anapa kita ngangghuy ijab kabul. Kabul èngghi, ijab kabul. Ghi sanèka, abâli dâ' ka partanya'an sè èadâ' bahwa partanya'anna ca'èpon koca' napa hibah ka'dinto angennengngin dâ' ka sodaqoh bhâreng hadiah. Padahal neng hibah wajib ijab kabul, neng è sè duwâ' ta' wajib. Angennengngin neng è ponapana sè ka'dinto? Ca'èpon jawaban sè bâdâ angennengngin neng padâ aparèngnga. Aparèngnga kapamilighânna, kapamilighân kahanan. Èngghi dâri nèka. Padâ aparèng kahanan sanèka. Padâ aparèng kapamilighân kahanan. Nambah hibah, hibah dhimèn, hibah dhimèn. Ngerti? Hibah ghellâ' sè tamlik lil ain, sawa'un akanat min ghaniyyin li faqirin am la. Am la niku baik berarti pemberian itu dari orèng sè soghi ka orèng fakir, atawa bhunten, berarti tabâli ka kanca nèka. Ghi bisa kepada soghi. Wa qasada biha ats-tsawaba fil akhirah am la. Baik, iki to bâdâ tambahan. Baik orèng nèka bermaksud terro ghânjhârân paghi' kapan la dâpa' ka akhèrat atawa bhunten, saka'dinto. Nèka hibah. Nèka tambahan. Hibah nèka bisa orèng nèka arèng-parèng kèng terro ghânjhârân, ya ta' kèng ro-terro pa-apa, pagghun maso' ka hibah. Saka'dinto rèya. Manabi sodaqoh, èngghi ka'dinto, ya makè kèng terro ghânjhârân. Taqarruban plus kèng terro ghânjhârân. Manabi hadiah, èngghi lumrana èparèngaghi ka orèng sè èkasennengngè, ka orèng sè èkaleburi. Orèng èngghi kèng ra-ghârâ ikroman. Secara bahasana Fathul Mu'in ikroman. Abâli ka pertanyaan. Abâli dâ' pertanyaan, intina Padâ masra'aghi nèka, padâ masra'aghi kaahânan. Padâ aparèng kaahânan nèka malolo. Untuk jawaban sementara sè bâdâ nèka. Ca'èpon dâri Kè Mahmud, sanèka jawaban hibbah, apa, sodaqoh bhâreng hadiah padâ èkoca' hibbah. Oh, oke, oke, oke. Ngèrèng, Kak Nuriddin. Bahasa adâ', nèka kan lakar adâ' jelas. Al-muradu bil hibbah fit tarjamah. Manabi terjemah, ma yasymalu shadaqah wal hadiah. Èngghi lerres kaulâ rassa, lakar dalam arti sama-sama pemberian. Tapi bukan berarti hibbah nèka masuk, bukan berarti sedekah masuk hibbah. Karena ada aturan mainnya tersendiri lagi. Aturannya. Karena ghi napa ghi dalam ta'rifnya pun beda kan. Dia pun jelas sama nabi sedekah, ngarep ganjaran. Intinya padâ kèng aparèng, èngghi. Èngghi sè padâ dalam aparèng karo aparèng bhârâng. Berarti bahasa yasymalu nèka berarti padâ. È dâlem aparèng, è dâlem aparèng. Terjemah. Oke, oke, oke. Sè? Ngghi, ku maca takbir kassa sing yang. Ngèrèng bâdâ ibarat saja, Pak. Cuma mencakup sedekah, macam hibah kèya. Anu mencakup nyamannya itu. Walhasil. Walhasil itu keputusan ini. Oke, ini kapan tasliman nama. Annahu in mallaka li ajlil ihtiyaj aw li qasdis sawab ma'a sighatin kana hibbatan wa shadaqatan. Wa in mallaka bi qasdil ikram ma'a sighatin kanat hibbatan wa hadiyatan. Wa in mallaka la li ajlis sawab wa la lil ikram bi sighatin kana hibbatan faqat. Jadi yang membedakan hibbah dan hadiah ini sighat. Sighat. Dhâddhi, èkoca' sè maksod mencakup kowa èngghi poko'an padâ, sedekah bisa èkoca' hibbah. Hadiah èkoca'. Meskipun fil makna hibbah, padâ hibbah sadhâjâ, tapè lakar harus diakui hokomma lakar bhidhâ. Mon tanya'aghi arapa mè' bhidhâ, tanya'aghi ka Allah. Hibbah lakar. Bânnè sedekah. Dhâddhi, ca'na ghellâ' kan dhâbuna Al-Mukarram nèka kan sedekah nèka maso' ka hibbah. Karena nèka kan. Ghi. Mon ca'na ghellâ' walaupun seumpama ngangghuy ijab kabul, tapè ijab kabul pakai sedekah, kita maso' hibbah apa pun sedekah. Kèng nyamana pagghun hibbah sedekah sanèka, Lè. Dua, pokokna nyama dua, Tan. Mon pokokna mon sampèyan sedekah, mesti nyama hibbah èpanoro'. Sampèyan misal aparèng hadiah, pasti nyama hibbah èpanoro'. Mon sampèyan ahibbah, bhunten sè noro' nèka, sè dua nèka ta' ngèrèng. Sanèka, intina ibarat sè bâdâ. Kan sè kerep aku ijab kabul, nèka ngangghuy ijab kabul hibbah. Maksudnya, sesuatu seumpama aparèng kèng ikroman. Tapè orèng nèka mau, orèng nèka ngangghuy ijab kabul hibbah, nèka koca' hibbah bân plus hadiah, dan nèka bânnè pas orèng nèka seumpama ijab kabul kaulâ aparèng hadiah dâ' sampèyan, nèka kaulâ narèma seumpama. Nèka bânnè pas maso' hibbah sanèka. Soalnya kan hibbah nèka kan khusus kan. Hibbah nèka bâdâ anu khusus, bâdâ ijab kabul khusus. Hibbah malolo. Enten maksud apa, Tad? Kan sè kerep aki ibarat sareng SMA sareng lakar, biasa kan lakar maksudnya sè lakar biasa nèka maksud-maksud ta'rif ka sedekah atau hadiah, tapè ngangghuy ijab kabul hadiah, hibbah nèka maksudnya. Ada ijab kabul hadiah nèka. Nah, nèka la, coba laonan la. Nèka ini baru. Walhasil. Sè membedakan hadiah sedekah nèka bisa tujuan memberinya gitu, nah. Di dalam memberi ngangghuy tujuan yang untuk ikroman. Pasti kan nggak beri ini waktu ini, beri teori beri tak ngangghuy sekali. Berarti nèka hadiah tok. Bânnè hibbah karena ta' ngangghuy sighat. Cuma lakar jeng nyèdhâ terro ahibbah ghi hibbah, nyèdhâ terro asadhâka ghi sadhâka, èstona kan? Ghi, kaulâ beri HP sampèyan, kèng kaulâ nyèdhâ kèng asadhâka. Ghi, ikroman padâ kan? Dâgghi'ân lalu. Iya, oke, dâgghi'. Oke, oke. Menjadi tamliknya sè hibah nèka, tadi bagus cakup. Coba, coba, mon sè adâ' ghi' sènggi. Coba, coba, celeng-celeng itu. Anu, nèka sè padâ. Coba ulang, sè pola hasilnya nèka ulang. Cè' lèbur. Aduh. Coba. Nèka nomor 114 nèka. Walhasil. Babana qauluhu wa hiya ma a'tahu muhtajan. Walhasil, kesimpulanna, keputusanna, oh, annahu in mallaka li ajlil ihtiyaj, mon memberikan tojjhuna karna bâdâ rèng bhuto otabâ karna ngarep ghânjhârân, ma'asi. Oke. Kana hibatan wa shadaqatan. Si kodhu nèka, si kodhu nèka sè mahibba, ihtiyaj bhâreng sabâb ini yang menjadikan sedekah. Sedekah, oke, ngèrèng. Wa in kana bi qasdil ikram ma'a sighatin, tojjhuwân ikram ngangghuy sighat, maka kana hibatan sighat ma'a, ha? Wa hadiyatan, ya, kana lil ikram. Ikram maso' ka hadiyah, sighat ghellâ' maso' ka hibah. Wa in mallaka la li ajlis sawab wa la lil ikram, aberri' ngangghuy sighat, la tojjhuwân la aberri'. Kana hibatan. Oh, oke. Faqat. Ghi intina jawaban sè bâdâ, sighat itu yang menjadikan orèng nèka berstatus ahibah. Lah, parkara tojjhuwân nèka yang menstatuskan orèng nèka imma asadhâka, imma aparèng hadiah. Saka'dinto. Oke. Contona. Èngghi, ta' osa nèka. Masalah ghellâ' sè ijab kabul, ijab kabul iki nèka memang aturan mainnya. Memang perbedaan nèka dissa. Nah, lakar manabi sè hibah nèka harus ijab kabul, sè duwâ' nèka ta' osa. Sè maksod yusmilu sè ghellâ' pon ta' èjawab sè ghi' bhuru nèka. Saka'dinto, langsung dâ' ka sa'il saos. Wah, sa'il. Asli. Kadhi napa sa'il? Paling kibri ya jauh sampèyan itu sombong. Kan? Ampon, enten, insyaallah ta' ngres-ngres kene kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Pertanyaan sè saterrossèpon masih dari penanya yang sama. Ca'èpon sè ghellâ' keterangan dasarnya bahwa ketika ikroman orèng nèka sè aparèng, maka maso'en nèka termasuk hadiah. Manabi dalam rangka orèng sè èparèngè nèka muhtajan, maka maso'en bhârâng sè èparèngaghi nèka termasuk sedekah. Nah, ketika ikroman sareng muhtajan ternyata apolong pas maso' ka kamma ca'èpon. Ternyata sè èparèngana nèka lakar kebetulan ghuruna, dalam arti bâdâ rasa ikroman kèng sè aparènga, pas kebetulan ghuruna nèka lakar ta' andi' HP ongghu, bhuto sanèka lè. Paè-parèngana kadhi napa nèka maso' ka kamma? Maso' bâko, iyâ. Napa bâko, iyâ? Sedekah hadiah. Padâ japo' nèka maksudnya. Ya, ini gila kan ini kayak ikroman. Wah. Apa? Hadiah. Selain juara, tapi HP boleh tutup HP ke juara. Bâko, ya. Ngèrèng. Celleng. Pola bâdâ leng-cellengnga. Ikroman plus muhtajan. Plus muhtajan. Sè aparènga ada rasa ikroman, sè parèngana kebetulan ka bhârângnga nèka lakar bhuto. Hadiah nèka. Nah? Hadiah. Ikromannya. Bhutona. Bhutona. Sedekah. Sedekah. Ya, kok. Kan terus aku mesti beri baca gendal ya. Sè ngangguy sè, kan ngangguy sè kan lagi. Hibah. Hibah kok ya. Hibah sedekah hadiah. Pon. Mangkèn sih mendingan anu. Maksud nèka makè ta' bâdâ lonceng makè apa ta' sedekah. Mana itu sedekah kan? Kadina para hajat, maso' ka kamma nèka sampèyan? Nah, nah, pada ada coba ya, bârâ', bârâ', bârâ'. Ngèrèng pola bâdâ sè lon masjid. Panèka bânnè sè najawab tadi. Ngèrèng. Kèng coma nyombhâng saran. Pola bisa dipertimbangkan, napa bisa? Dianuwaghi ka niyatta mufti nanti. Siapa? Ya, satu. Intina, manabi si mufti nèka tujuannya, niat asline matè nèka, napa kassa hadiah ghi hadiah, nah, di tujuan utama nèka hibah ghi hibah nèka. Semoga bisa dipertimbangkan. Dua nih, silakan. Ihdiyaj wa ikraman. Kita abâli ka adâ', sebenarnya yang menjadikan berstatus nèka kan sè aparèng, èngghi. Artèna, manabi sè èparèng pas bi' ghulâ pas èparèngè lan bhuto. Nèka kan maso'en sadhâkah. Artèna penentu napa sadhâkah, napa hibah, napa hadiah, nèka èstona kan sè aparèng. Dhâddhi, insyaallah niyatta jhughân ta' arampè, kan, nèka. Kan, 201. Kan bâdâ hadiah, guys, kan. Pas orèng ghellâ' kan, kan, cè' bhutona HP. Gitu, lho. Dhâddhi, niyat nèka bânnè orèng satu, orèng wis mon muhtajah. Abâ' dhâri bhuto, sakalèpon ta' nèmpa'an, ta' niyat nèka. Kèng orèng bhuto, kèng sadhâkah nyaman. Pas juara satu, maka koca' hadiah. Mungkin cuma dua, kan? Kok repot-repot gitu aja, kok repot. Saya kira beli gol, ini, karena sana gula, itu cukup. Sedekah bisa, hadiah bisa. Bila masuk ke ini, kalau beli, tak sama poleh. Sarè sampèyan enggak, Bang. Nang tenang, ini tak ketun sami, kata. Ampon, Bang, tadâ' ya, Rè. Sementara dulu. Sementara dulu, ya. Bisa anu, ah. Berarti, Pak, lastarè, ghi? Sementara dulu. Terbuka, Bang. Kapan, ya? Sedekah bi' hadiah. Sedekah bi' hadiah. Pak, kuning sementara, sedekah sareng hadiah. Iya. Jadi, kos ilmu itu. Iya, Ustaz. Untuk sementara, untuk sementara, ghi, ghi la maso', ghi la pancen sehat, masalah saya niat intina. Mon la kala niat hibah, ghi maso' ka hibah. Tapi ketika polong sanèka ghi bisa jadi ollè pahala dua sisi. Ollè pahala karena asadhekah, jhughân ollè pahala karena aparèng hadiah, kan saka'dinto. Karena mangghi orèng sè kebetulan, kèng, Mas, kan. Ngèrèng pertanyaan sè saterrossèpon, sè laèn. Nèka ampon lastarè nèka. Ngghi. Makna. Makna ibu nada juga. Mik. Subhi, empat. Apa? Subha zawaj. Napa subha zawaj? Subhiyah. Subha zawaj. Ilal mar'ati subha zawaj, subha. Napa nèka? Subha napa subhiyah, rèng? Subha. Ada, ada. Ada subha. Iki subha di atas. Ilal mar'ati. Subha zawaji. Maknana subha zawaji nèka, Ron? Iya. Kenapa? Ngèrèng sè laèn. Pertanyaan laèn, Min. Tongaghi pola bâdâ. Ngèrèng. Atanya rahasiana. Ya, terseneng. Oke. Wa min dzalika subha zawaj mimma yusamma subhiyah. Terus, wa ma yadfa'uhu ilaiha idza ghadabat aw, bahasa aw tazawwaja alaiha nèka maksudnya napa? Abinèya polè, kok. Abinèya polè napa? Tepang abinè napa la kadhi napa maksud? Malè tè lang-lang. Mon can ghellâ', can kori. Termasuk sè binè' jhughân yong bâli tè lang-lang. Ta' napa dhâggi'ân polè. Entar dulu. Subhaz zawaji. Ngèrèng kori mana ulang ya. Iya, iya, iya. Tan motorik ta' nyapo. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min dzalika bân panèka tettep satengnga dhâri ka'dissa la yahtaju ila ijabin wa qabulin, ma dhinèng bhârâng yadfa'u sè aparèng hu dâ' ma ar-rajulu pasèra orèng lakè' ilal mar'ati marèng orèng binè' subhaz zawaji è dâlem ghu-lagghuna parjodohan. Perjodohan ke perkawinan? Perkawinan, Pak. Perkawinan. Ngghi, karena kita kembali kepada umumnya, biasana mon rèng kabinan sè malem aja èberri', dhâddhi ghu-lagghuna jhâ' pabri' sè lakè' rowa jhâ' la sakalangkong cè' napa'a. Lah, maka ngghi sanèka nèka bâdâ makana, Ding. Nah, kejadiannya seperti itu. Èberri' kocor sè malem tello', tello'. Pas èberri'. Pas ghu-lagghuna, arèng-parèng. Lah nèka pada umumnya èsebbhut subhiyah. Umumma orèng kassa' kanto enten ta' sebbhut subhiyah, adâ' rèng nyebbhut nèka. Intina makna subhaz zawaji ka'dinto è dâlem bâkto sobbhuna arè kabinan. Ghu-lagghuna arè kabinan. Ngoca' sobbhuna ta' ghu-lagghuna. Ghu-lagghuna arè kabinan. Arè kadhâ' ghuna rèna, marè bherri' sè malem, ajo. Astagfirullah. Ta' pengalaman. Akabin morèp. Akabin morèp. Ngghi. Adzan pas bherri' HP ya, Lè'. Nah, seperti itu. Waduh. Ngèrèng ta' ngarèpin sampèyan? Apa yang tujuan apa sampèyan? Pas ngoca' sakè' Sri Lanka Sarabina. Subhaz zawaji è dâlem bâkto ghu-lagghuna arè kabinan. Sanèka ma'nana ghi sepakat. Kebiasaan di sana. Arèng-parèng di waktu paginya. Pas kudu ada kadinya, gitu kan. Sifatnya kan harus umum. Ya, sing ada masalah. Belum kita mari. Sing baru marè akabin mangkana subhaz zawaji. Nèka kaulâ sè ragu, bâ, kèng subha mana lagu nèka. Subha mana mungkin. Ini mah bâdâ sepuh sampèyan rè' nah, rè'. Ngèrèng, ngèrèng. Pola bâdâ sè ma'na laèn, ngèrèng. Mon subha nèka, subhal khair, selamat pagi, kan paginya. Paginya, ya, sebenarnya artis, baru pagi, kita pada banyak, bah, ya, Rabbi, ini aja, saya. Apa gak ya, ada, Daud. Iya, Arab, ya, apa? Islam, komal, Pak. Iya, karonya. Intinya, Pak, untuk makna seperti itu. Sementara untuk makna seperti itu, ngèrèng pola bâdâ sè kaduwân komos. Napa Al-Ma'ani? Ngèrèng. Ya, mon jhâ' ghulâ, makin lemah, lemah padâ. Makin lambat kan. Ngghi, cuman ini kan contoh. Dikeburu, dikeburu, kenapa dia? Nanti orfina, mana bini ka'dinto umum mah, apa rèng rè'-narè', ngghi rè'-narè', nah. Sanèka. Kèng untuk pemahaman. Sabahiyah nèka ngangghuy kamus, ma yu'tahu al-aulada min hadaya wa nahwiha. Jadi, bhârâng sè èparèngaghi, ya. Sabahiyah. Èngghi, bânnè harus ghulâ. Ya, terrona makna nèka subhaz zawaji è dâlem bâkto, è dâlem Aparèng. Rèng parèng. Sub azza wa jalla, tadi tarkib pokokna. Rèng parèng. Sub azza wa jalla. Rèng parèng kabinan. Rèng parèngnga kabinan. Orèng kabin. Rèng parèng. Jadi maknana subha atau sobahiyah. Mana sobahiyah, mun subha? Ilal mar'ati, dâ' ka orèng binè', subhaz zawaji. Èpakowa. Langsung adâ', apa, adâ' tarkib, langsung rèng parèng ghânèka. Kita ti bânnè dâri loro pas nemmona makna. Ta' polana. Ki, kaulâ jangghel pas ghu-lagghu, masih pas ghu-lagghu iki. Mayat apa harus barang yang diberikan pagi-pagi, bahasa niki lho. Pagi-paginya zuwaj perkawinan. Ini Pak kudu seniki niki. Kenapa jangan waktu tidak? Misalnya karo orèng parèng bâriyâ nèka, mesthèna ta' nyamaè subhaz zawaj. Mon karo orèng parèng. Ini coba kita neng kamus nih. Sobahiyah udah mau subhana. Kan mungkin subhah mimma yusamma sobahiyah, kan sini kan. Jadi ulun nèka mangkin sobahiyah nèka maknana ma yu'tahu, yu'tahu nèka ki. Oke. Al-auladu min hadaya wa nahwiha fi yaumi ra'sis sanah. Jadi mana barang? Intina rèng aparèng nèka. Menurut kamus nèka berarti bânnè rèng lakè' binè' kodhu ana' nèka. Pesenna. Ini kan itu pun sobahiyah bahasanya, bukan yang subhiyah. Mimma yusamma sobahiyah min urfina, si urfina. Bukan sobahiyah ya, kayak nèka. Kaulâ tadâ' alif, sampèyan bâdâ alif, Pak. Oh, kini nggak bâdâ alif. Sobahiyah. Mimma yusamma subhiyah manabi kènto. Ètengok neng kamus subhiyah itu pagi-pagi sekali. Cè' lagghuna sanè. Oh. Oh, ini kan sobahiyah ini kalau kare. Sungki subhiyah, manabi lafal subhiyah. Ki katena apa? Bunga bisa, pusat-pusat sudah lorok ini. Oke, oke. Ya, Lè', ya, Lè'. Pagi-pagi sekali nih. Ki subhiyah nèka pagi. Ampon, thank you. Ki sanè nggak ada hubungan polè ka dan nèka ta'. Ki bisa jadi ta' makna rèng parèng subhah nèka kan dâri adâ' ma yadfa'uhu. Bârâng sè èbâghi. Ampon ta' jelasin bârâng sè èparèng. Bi' rèng lakè' èparèngaghi ka binèna. Bilâ? Bilâ? Subhaz zawaji. Maka pagghun subhaz zawaji berkedudukan sebagai dhorof sènggi. Pas bârâng itu nyamaè subhiyah. Umumnya di kalangan kita dinamai subhiyah. Pemberian pagi-pagi. Pemberian pagi-pagi. Mènangka sakalangkong ta' sakalènto. Hah? Subhiyah. Pala sampèyan maosa subhiyah, ki ngèrèm. Tapè ha' enggak ada. Ya, jadi, ha' enggak ada apa iya enggak ada? Ba ada. Ba pas ha. Pas ha. Subhiyah. Mon subhiyatan, ba pas ha, pas iya, pas ha. Ki bo kalèro pas. Subhiyah. Sobbhu. Ki sobbhu rassa. Pon. Oke, mana bi anu? Ah, ngèrèng. As-subhatu nèka ta'amus sobah. Makanan pagi. Èngghi, pokok kodhu pagi. Apa ini, Kak? Sing bânnè ta'amus. Goreng pada. Bujâ, Pak. Èngghi, maksudnya sing tidak bisa makna makanan pagina perkawinan ini. Saya subhiyah nih. Ngghi, ngèrèng. Manabi anu, manabi kamus Indonesia Arab, nah, pagi-pagi sekali. Manabi Arab-Arab, mundhu sobahil bakir. Nèka ma'nana subhiyah. Ngghi, pagghun, pagghun cè' pagina nèka. Kan ini kan sanè, kan meskipun sè kadhunna ta' sè ini amana makanan, kan termasuk rèng-parèng sanèka. Dhâddhi kan sè inti napa nèka harus bâdâ pagina sanèka. Manabi ca'èpon Kè Mudori kan terrona è malem-malem sanèka. Pola bisa. Dan nèka kan fi urfina. Oke. Menurut kita itu cuma sanèka kan lebih dibagi. Nanti beri dibagi bunga. Oke, oke. Berarti ini kepercayaan sih ke bunga nèka. Tuh dengan lagi. Gimana melamar gendong ini kan melamar gendong di mana? Oke. Oke, pon. Saka'dinto, saiki kan tadi. Kibar, Allahumma sholli ala Muhammad. Pertanyaan sè saterrossèpon, ghellâ' au tazawwaja nèka napa lakar kèng anèka sè urfina nèka termasuk bânnè urfina nèka musannif, urfina nèka kita napa? Napa lakar kèng abinèya pas nyogok kassa nèka napa dâ' napa? Pos-apos, dâ' moso' ka pos-apos napa kèng napa nèka? Nèka mon jhâman ghulâ nèka bâdâ. Ko' abinè saya. Maknana au tazawwaja nèka napa? Ya, kabin. Kabin, ya, kabin. Fi'il madhi nèka ampon. Mungkin kalau fi'il madhi, cuma mon sandhiyâ bân au ghadaba kan, masa mon bergigir ya, apa ya? Ghadaba kan, ghadaba kan. Ghadaba sè binè' bentuk. Berarti kata pak gigir ya, ya. Polana gigir sè binè' pas èberri' dâ' ambu. Ya, dâ' ambu nanti. Terros au tazawwaja atawa? Mon bergigir ta' osa berri', aja kemarin. Mari kaya nyawa sè binè', mari kaya hadiah. Èngghi akad jhâ' ghulâ, akabin kan, akabin kan, bâ' temu sè binè', kakabin polè kowa. Bisa bahasa. Ini kerja. Jhâ' ghulâ maso', jhâ' Kita termasuk bisa ikut lagi pos-apos nèka berarti. Iya, pos-apos nèka. Ghi abinèya bisa, mon abinèya bisa nèka. Abinèya bisa, ghi kèng la katangèn bisa termasuk. Bisa. Makanya kan, nèka ta' osa ijab kabul kan, Ibu. Ghi. Ndak, ta' osa ijab kabul istilah atas. Ngiring. Telepon ghulâ manabi èpahamin, ètampa'en nèka. Iki mon kaè contohaghin ka Madhurâ, nèka la ta' ghellem sala kalè. Kèng manabi èkait-kaitaghin bi' dhimèn, ngghi, dhimèn, dhimèn. Ngalè ka bab pasa. Sonnat maca du'a, inda anu bisa. Pala lastarè abhuka. Inda iftar. La lastarè abhuka kissa, iftar kissa bâdâ pas langsung nunggu ngambi' sapèrèng. Ètempo neng pala kissa. La iki to, jhâ' pahamin idza ghadabat ketika nèka èghâbây fi'il madhi ampon ghighir, bânnè pas ghighir sajjhâ pas ambu, bânnè kassa. Kan ghighir sapanèka la nyama lastarè ghighir bisa, meskipun kita ambu, kan. Oke, oke. Bisa lagi ghighir. Lè ta' jheng-lanjheng sè ghighir bhâi beri pèssè kan bisa. Bisa nèka jhâ' Sè terros, au tazawwaja? La au tazawwaja nèka ketika nèka la èpahamin ghadabat nèka fi'il madhi sè lastarè, au tazawwaja nèka apa lastarè èkabin napa-napa nèka? Gimana sebelum akabin, masa tazawwaja? Nah, ki, berarti lastarè, ki, lastarè èkabin, ki. Arèng-parèng bhârâng ka binèna, salastarèna èkabin kan sanèka? Akabin. Napa? Teppa' ngakabin. Lastarèna akabin. Èngghi, lastarèna akabin kok ngabin sè binè' nèka maksud? Bânnè ngabin rèng laèn, ngabin rèng laèn. Rèng laèn, èkabin abinè polè. Tazawwaj. Ini kan beda alaiha nih, alaiha bahasa si mar'ah. Alaiha. Pokok pos-apos intina nèka. Lè sampèyan manabi ghu-dhâggu, ghi sè bângal. Sè ta' bângal, sè kasa'an. Èngghi, makè memandang ka sighot mon ta' bângal, ta' bisa nèka. Intina, mon sampèyan ghu-dhâggu aparèng pos-apos, maka pos-apos nèka ta' bhuto ijab kabul saka'dinto. Èngghi, empon nèka, ghân bi' sampèyan èparèngaghi ètarèma nèka la dhâddhi. Nah, lastarè saka'dinto. Oke, ngèrèng saka'dinto ampon, Allahumma sholli ala Muhammad. Ngèrèng cè' rèng patabel. Ta' osa. Pa' larang nèka. Mon lakar misalkan abinè polè pas anu, pos-apos sih. Iya. Kenapa minta dicukupkan ke ghadibat saja? Èngghi ghadibat nèka bisa ra-kara ghighir lan rang-rang pulang, kan sè mèngghu bulato to mancing, ra. Duh. Ta' ghighir sè binè'. Ada ta' ghighir, kèng malerrek. Jadi sudah. Èngghi. Oh, ghighir. Ghighir. Bu, oke, kok mangko ta' heran-heran, anu, tano. Nah, pasti jhâ' kamera, pada keterus tetangga, pasti li parèngè, bi' sampèyan obel. Nah, kan pas ambu. Sè ngasa abhâlânjhâ, pan neggu' obâng kassa'. Ngèrèng. Sedih. Rèng sedih teppa' maca shalawat. Nah, umumnya. Kinten. Sè nyata sedih nèka otabâ bâji'. Enten. Karena umum ampon rèng binè' bâji' nèka ghighir. Teppa' maca shalawat. Ngèrèng. Èngghi, intina. Ta' kèra. Dârâ, Ma', itu mon ka abinè. Kan nyangkut apa? Ini ya, abinè. Sanèka pas katangèn. Dhâddhi malè ta' rugi ru èparèngè obâng bi' sampèyan. Sanèka intina sesuai sareng ibarat. Parkara sampèyan kèng amit abinè ya kasakan laèn kasus. Sanèka ghi' ta' abinè. Nah. Ah, dhâggi' bisa maso'aghi ka ghâdhi bhâdhâ kan sanèka. Ghâdhi bhâdhâ. Mon ghighir. Bânnè polè. Nah, kan ta' ghighir kan, ya? Bânnè polè, ya. Lagi pèna' masalah. Kan bisa nggak nih, kan? Oke, oke. Itu nih, Kak. Oke. Lah, intina ghi' mara sè ghellâ' bâli ka sè ghellâ', berarti pos-apos nèka ta' mampu ijab kabul. Saka'dinto. Pon, pon lagi. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Kadhi napa? Lanjut napa lastarè? Kampon pokol 10.30 korang saprapat. Enten nèka jhâ' bitong lambat. Mon mulaya nèka lakar pol 8 uwit. Sè maksod napa sè ghâdhuwân anu na'-kana' ngajhi ka'assa, Pak. Dia ta' gerak. Bener, wa amma kitabur risalah nèka, bener itu. Ah, ngèrèng. Risalah. Nèka prakteknya seperti apa? Pemahamannya. Pemahamnya, pemahaman dari wa amma kitabur risalah. Contohnya. Korè'. Oke, langsung korè' saos nih, lè' masih saya nih, Kak. Bismillahirrahmanirrahim. Mik. Nah, udah mik. Langsung mah, apa? Sama naik. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun tolèsan sè èkèrèmmaghi, sè Buku berarti buku, ngghi. Ngghi. Sorat, nolès sorat. Surat cinta intina. Adapun tolèsan sè èkèrèmmaghi sè tadâ' korina untuk èobâli, maka menurut Imam Mutawalli nèka mènèka orèng sè èsoradi. Ngghi. Bân menurut laènna Imam Mutawalli nèka teptep mèlèka orèng sè aghâbây sorat nèka. Bân bagi orèng sè èsoradi nèka ollè ngala' manfaat kalabân risalah tersebut nèka. Kalabân nèka. Contona dhâ' nèka. Kaulâ nèka aghâbây sorat èparèngaghi ka nèka. Ketika èssèna sorat nèka tadâ' tandhâ untuk obâli ka kaulâ, maka menurut Imam Mutawalli nèka mèlèka nèka. Manabi laènna Imam Mutawalli nèka pagghun mèlèka kaulâ, tapè anèka bisa untuk aghuna'aghi dhâ' nèka. Gila kar saya nyalogin ka buku nih. Buku. Oke. Soalnya mon lagi èpandang ka surat cinta nèka kan lakar secara korin ta' pabâlina. Jadi, misalnya bâdâ orèng makèrèm tolèsan, entah berbentuk buku atau kitab, lakar tidak ada korina untuk èarep èpabâli polè, maka nèka bhidhâ pendapat ulama mètorot Imam Al-Mutawalli Asy-Sya'rani. Al-Mutawalli, mètorot Imam Al-Mutawalli, ka'dinto teptep mèlèka orèng sè èkèrèmè sorat. Ya. Teptep mèlèka orèng sè èkèrèmè. Mètorot sè laènna Imam Al-Mutawalli, pagghun nèka mèlèka orèng sè ngèrèm. Mar parkara orèng sè èkèrèmè hanya sebatas boleh menggunakan manfaat sè tolèsan ghellâ' saka'dinto. Èngghi bisa èbâca bân samacemma. Anu, ngèrèm napa, sebuah kitab atau buku? Èngghi buku, nampa pas surat cinta sampèyan. Manabi nambâ sorat, jadi kombo ghi. Èpabâli ka jhâman Anglingdarma bisa. Kolè bisa, iyâ, ètolès. Sing tadâ' kertas, kolè. Dhâddhi kan berharga bisa. Mon jhâ' mangkèna ghellâ' ta' abahas nèka pola. Sareng ghâllu sanèka. Misalnya buku salembar ghulâ soradhân. Masa dhâghâng buku kertas nang baca kan? Intifa' itu buku sembarang. Contoh seperti apa? Sampèyan Angling Dharma kan? Oh, sana. Mungkin intifa' kan lebih apa? Entah yang gini, salah. Puisi. Era kisah, tan hane asal sing ghulâ buku salembar. Kan bi' ghulâ intifa' bisa ghâbây bisa. Pas ngeber tadi. Pimpinan, ibu harus kemasa napa? Sebatasan, sebahas soal, nah, emaos, dan itu baru. Èngghi. Ibu tidak jalan ini kan, anu, baru ini kan. Ghi, intina sanèka ngèrèng, Ustaz, mon bener-bener tambah. Jadi, gini. Kita pernah pakai buku nih, Bapak contoh kan. Surat nih kan. Pas buku-buku sih, contoh soal bisa. Situ. Sayang, kok kala kakè nulis nulis. Tolong jawaban di luar. Ya kan, ini kan ada korena, harus dikembalikan ya kan ini. Nah, ada korena, benda betul ada, tolong jawaban diletakkan di belakang ini. Itu ada korena namanya itu. Kenapa nih, Kak? Kudu dikembalikan dâ' ghuna nih. Tidak pakai lama gitu. Nah? Ketika ada nih kena nikah, pakon dia saya solatin gitu. Mana di ajawab tolong dibalas. Nah? Tolong dibalas, ditulis di belakang. Nah, ini kan udah kembali ini kan. Karena sudah ada korena yang menunjukkan ini kan dikembalikan. Maksudnya kan lah, tolong dibalas, tapi tak tolong tuh. Ini kan berarti ini kami pun di ini. Menurut Imam Al-Ghazali. Mungkin lain lah. Ini kan pakon dâ' ghulâ. Cuma orèng sè solat ini bisa ghuna'aghi. Itu sè luar, itu sè dhibi', baik dua baca benar, kayak ku pernah. Mon puisi kan tekan lebur, nah? Mon puisi. Mungkin lebur ini. Maka ghuna'aghi benar. Ta' dikembalikan, ta' koning, ta' usah sini. Cuma pakon dâ' ghulâ sini. Ngèrèng? Baik. Guys, iskal sakonè'. Ngèrèng, sè sepa' nèka. Ketika ètolès, masa' nèka intifa'? Ra-kèra. Bâdâ orèng ngolo ngèrèm sorat, maksudnya ètolès. Pas èghâbây lès-tolèsan. Sè cè', nèka marosak termasuk mon sè cè' intifa' nèka bâgâi mamaè ngrasa. Asli. Enten maksud, iki mon sorat nèka termasuk majimat. Nah, kan sanèka. Isi majimat, penunggu. Pak, sudah, Pak, dulu belum pukul, Ustaz. Bânnè intifa' nyamana budhu. Kan mundhut manfaat, maksudnya kala manfaat nèka kan seperti baca, otabâ ghi' ghâbây beda. Mangkana manabi contohaghin, ghulâ langsung, insyaallah langsung ngesrek nèka manabi contohaghin ghi' èkèrèmè buku, sanèka buku panduan. Buku panduan ceramah, tuh, napa kan sanèka kasana. Nèka insyaallah srek. Nah, èkèrèmè, ya boleh mengambil manfaat dari itu, dhâddhi ghâbây tanta panduan, ghâbây baca, macam-macam, ya. Sanèka. Manabi tolès, mon ghulâ ta' maso'. Coba baca. Mungkin mon ètolès pas marosak. Intifa' nèka coma maca èssèna sorat. Manabi ètolès sampè' èlès-tolès, sè haram. Ini beda. Lambâ' nèka sè bânnya' sahabat nè, sahabat sampèyan. Sahabat kerja model lain. Ini celleng, begitu terus benar apa-apa, bengkai potè nèka. Boleh hapus. Itu nggak apa-apa itu sebenarnya itu. Ta' rosak, gimana buku rosak. Intina manabi è kanto dibahasakan boleh mengambil manfaatnya. Sè èkoca' ngambil manfaat, kodhu remma cara bhârâng sè pagghun utuh, tapi bisa kita mengambil manfaat. Kodhu ke sana, nah. Tanpa merusak, ya. Tanpa merusak bendanya. Sanèka artèna, oh, mon kertas kok ta' parosak, ghi jhâ' kertas, nah. Nah, pas sanèka, nah. Kan, tanggi. Cuma bisa sepeda motor, kan? Pokoknya itu bukan diabas. Manfaatnya. Ki pajhâlân. Sanèka ki kondisional maksudnya, ki. Kondisional, ki. Intinya pola buku pas tolès, buku mangkèn maksudnya. Oh, mon kertas kasar, jhâ' lukis sè sampèyan kok ta' pamarosak, nyaman. Mon pensil, pensil kosong gitu. Iki intinya cek marosak, langkon ya. Pon. Ampon, kurang 5 menit, saka'dinto, ngghi. Ampon. Enten la tadâ'. Èngghi, nèka sè dhi-budhi nèka ta' nyètan mudhari' pon. Hah? Ah, pola bâdâ pandangan sè dhamir sè ghellâ'. Sè abâli ka sè tello' ghellâ'. Yang tafsir, tafsir sè bâdâ. Bajuri, Bang, Bajuri, Bang. Coba kuwara. وما استوفى به كثوب وصبي عين. Ya. Kan berdua nih ya, kan? كثوب وصبي. Tapi inilah yang ku عين. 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 Pas sira sobi bareng anu. Lakè'. Masalah ijar nih ya. Ta'yin berarti. Di sini kan عين. Èngghi, èngghi. Terus alasannya? Nah, ini dalam وأفرد الضمير أي في عين لأن القصد التنوين. Hah? التنوين. Oh, bener. Apa ya? قال ابن هشام في قول الألفية في أول باب المعرفة والنكرة وغير معرفة بعد أن ذكر أنه أورد عليه منصه وأفرد الضمير على المعنى كما تفرد الإشارة إذا قلت وغير ذلك. Terus budina, وقد يؤخذ منه جواب فيما نحن فيه بأنه أفرد ضمير عين على المعنى، أي عين ذلك أو المذكور مثلا. Jadi boleh, boleh. Kenapa kita minta angkui? هن. عليهن. Ngangkui. Karena kayak abâli ka makna sè ghellâ'. Jadi sè tello' kassa, apa di situ, di situ ma'arti. Mungkin al-madhkur. Abâlina apa kunti makna lagi? Enggak, soalnya anu, tentang itu karena أي, soalnya pada أي dari menika. هبة والهدية والصدقة kue wakabi. Ya, kan? Sè ghulâ mangkèn neng sowan Bajuri nèka, mon dâ' bâbâ pa'-empa' nèka kue, mangkèn bânnya'. Mon dâ' pa'-empa' sampè' 12 nèka kue هن. Sowan Bajuri bâdâ. Bânnè di 10 ka attas, di empa' ka attas. Empa' ka bâbâ kue. Berarti jamaah gini wal bisa. Hah? Enten mungkin lah. Tello' 10. Nèka pimpinan ghulâ maos jhughân. Ngèrèng. Taonèng nèka, Pak. إن كان المال يعول. Mon ghântheng, ta' bârâ lawanan. إن كان المرجع جمع مؤنث سالما لا يعقل، فالأفضل أن يكون ضميره مفردا مؤنثا. Cè' cettorna, cè'. Boleh, boleh, boleh. Kita. Bagus. إن كان المرجع جمع مؤنث سالما لا يعقل، فالأفضل أن يكون ضميره مفردا مؤنثا. Tapi kan toh, مثل الشجرات ارتفعت. Oke. وإن كان المرجع جمع مؤنث للعاقل، فالأفضل أن يكون ضميره نون جمع المؤنث في جميع حالاته، سواء أكان المرجع جمع مؤنث سالما مثل الطالبات حضرن وأكرمن، nah? Terus, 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 terus. Ta' maso', ghi. Ta' maso', mon èketto' ta' maso'. Ghi, bâlâbbhu, nah. Maso' nèka. Terus, terus. Tadi kan bahas akil dan tidak akil. Mungkin intinya nèka kan maksudnya dari nèka. Walaupun jamak kan bisa mufrad kan. Mungkin intinya manabi kèng ya. Muannas ghairu akil. Oke. Manabi èambil intisarina dâri ibarat sè maos Ustadz Arifin, berarti manabi jamak muannas ghairu akil, èngghi, maka dhâggi'ân ngangghuy sè mufrad. Ghi manabi sè akil, ghi berarti normal ghi, Ustadz? Ghi, normal nèka termasuk. Mangkana nèka termasuk ghairu akil, kira ghellâ' rasa. Hibah. Hadiah. Ketika jamak. Bukannya ghairu akil itu, ghairu akil. Iya, ghairu akil, kan? Iya, bukannya menungso itu. Iya, masuk nih. Jamak muannas ghairu akil, hadiah, sedekah kan jamak muannas nih. Mun berarti tello', tapi akal masuk nih. Iya, berarti masuk, ghi. Ada bentuk-bentuk jamak. Jamak, kan ta' bentuk jamak. Ah, bentuk sajarat nih contoh. Bentuk jamak. Itu kan bânnè jamak. Ghi mangkana jhâ' bân kaulâ nunggu ambil intisarina dâri kassa. Maksudnya mon secara ta'bir ya pas aja ngghi ta' pas, karena ya kanto kan ta' bahas masalah jamak mudzakkar salim, bhunten. Apa ta' bahas jamak muannas salim, ghi kanto ngabâlâ lafal, tello' lafal panèka. Ghi mangkana ta' maso'. Kan inti dari pertanyaan dan itu kan kaulâ sè sanksi nèka jhâ' rèng jamak mè' èroju'in bân dhamir sè mufrad kan. Ngghi. Kan nèka karo, kan nèka kan bâdâ. Maksudnya walaupun jamak nèka kan bisa, bahkan nèka afdal manabi jamak muannas. Lo' bahas kassa, yang mau nèka jamak muannas yang ghairu aqil nèka lebih baik di, napa ghi, parèngè dhamir mufrad. Ngghi. Makanya hibah muannas, hibah muannas, sedekah muannas, hadiah muannas. Mufrad, pas lo' jamak kabbhi, muannas kabbhi nèka. Pas afdal mufrad. Ngghi, kan cuman bânnè lafal, ngghi. Ngghi, ngghi, lampon saka'dinto, ngghi. Pas loros bânnè perbandinganna. Karena saya tuh bergerak "Wa ma yustaufa biha kasobiyyin," apa hitunganna? Ngghi, dua, intina dua. Ngghi. Ternyata uyyina. Uyyina. Yang bener-bener kayak ada tello', ternyata sèttong. Ngghi, ngghi. Tapi apa kalau ini, maksudnya? Ngghi, artinya boleh-boleh saja, kan? Ngghi, kèng nèka kan ghun sampèyan kèng perbandingan, bânnè kèng tiba dua, bârâ. Mon ngèrèng nèka, meskipun akil tidak akil, bisa. Ngghi. Ini kan ada alif tanwin di Ngghi. Sè tentoakin sobiyyin. Au. Tapi itu, Mas. Au. Aku wau. Aku wau. "Wa ma yustaufa bihi kasaubin wa sobiyyin uyyina." Oke. Bânnè uyyinata, bânnè sanèka. Karena bânnè uyyina, bânnè sanèka lho. Sanèka. Jadi, ada kita punya padanan ibarat bahwa ya ada tasniyah pada, terus yang dhamirnya ta' ngangghuy tasniyah, tapi ngangghuy mufrad. Jadi, insya Allah boleh-boleh saja neng ka'dinto yang ya ada nèka ternyata jamak ngangghuy dhamir sè mufrad, sè ka'dinto untuk muannas mufrad. Di bânnè nas baju rurusan nyaman. Saè. Kèng apa sè ibarat kè jhâ' kabâlâ jamak sanèka. Bârâng mufrad, lafat sèttong mufrad, apa tompo' sè tello' sanèka. Mon koca' jamak dhâggi', lafat sèttong jamak lancar sanèka. Masalah dhamir, masalah dhamir lakè' pahan binè' atau nèka kan la di kaulâ lagi padâ serrèng bâdâ. Kadi neng Fathul Mu'in dhibi' samaniyah. Samaniyah tentang bahasa napa, loppaèn kaulâ. Nèka ngangghuy dhamir hu. Anapa bi' iyâ nèka bâlâ? Anapa bi' ngangghuy dhamir lakè'? Polana jelas bâdâna ka' kassa, ta' napa ca'èpon. Mola la jelas sè abâli ka' kassa, makè ngangghuy dhamir napa, tadâ' masalah sanèka. Sanèka. Ampon, thank you. Pon saka'dinto bâdâna papangghiyân, malar moghâ bhânta amanfaat ka kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Akhir pamator, wa ma taufiqi illa billah. Wassalamualaikum warahmatullahi.